Buenas noches. Hoy una de las cervezas más célebres dentro de la escena cervecera artesanal de los Estados Unidos, una cerveza que puso en el mapa a su cervecería, hoy la famosa Belkin Beaver Peanut Butter Milk Stout. Así que tu cerveza favorita y comenzamos. Fabricada en Oceanside, California, de la cervecería Belkin Beaver, propiedad de Thomas Vogel, Dave Mobley y Troy Smith. Así que veamos algo de este fantástico diseño. Presentación en lata. Diseño y nombre inspirado en la idea de un amigo de Vogel. En la parte superior sobre fondo rojo, Peanut Butter Milk Stout. Stout con sabores naturales. Al centro, el agradable y divertido castor eructante, Belkin Beaver, que según Urban Dictionary tiene una connotación distinta a la traducción literal, donde se mencionan algunas teorías que el diseño del castor evoca la anatomía femenina, tan sutil como las pinturas de Georgia O'Keeffe. Sin lugar a dudas, uno de los diseños más ingeniosos y atractivos de los últimos tiempos cerveceros. Belkin Beaver Peanut Butter Milk Stout es una stout, una pastry, una cerveza de postre o pastelería de fermentación alta, 5.3 grados de alcohol por volumen, con un IBU de 355 mililitros de ingredientes: agua, malta de 2 hileras, malta tostada, chocolate, caramelo, avena, lúpulo Northern, Fuggles, levadura y sabores naturales. Se mueve entre los 8 y 10 grados centígrados, fresca, así que veamos algo de esta historia. Después de años de elaborar cerveza y vino artesanal en casa, además de beber buena cerveza, Tom Vogel decidió que quería abrir su propia fábrica de cerveza. Dave Mobley, amigo de Tom, pidió asociarse con él. Posteriormente se les uniría el maestro cervecero Troy Smith, de Coronado Brewing Company. Le seguirían Peter Perricone y Thomas Peterson. Belkin Beaver Brewery abriría sus puertas el 22 de octubre de 2012 en Vista, California, seguida de sucursales en North Park, San Diego y Oceanside. Belkin Beaver Brewery es surgida del deseo de hacer buena cerveza y pasar un buen rato. Tom, Dave y Thomas se centraron en dos cosas importantes. La primera, tener una marca que ofreciera cerveza artesanal de alta calidad, pero que fuera caprichosa y divertida para inspirar buenos momentos. La segunda era hacer cerveza para todos los paladares y fáciles de beber, como lo eran las Blonde, Triples, IPAs, Milk Stout, así como cervezas de especialidad como las Sour y las añejadas en barril. Pronto entrarían a la escena cervecera de San Diego con el lanzamiento de su cerveza Belkin Beaver Peanut Butter Milk Stout, cerveza que lo lanzaría a la fama local y mundial. Si bien Belkin Beaver siempre ha mantenido el estatus de pequeña cervecería independiente, sin la opción de inversionistas externos, ya no es una pequeña cervecería. Su distribución alcanza 3 estados de los Estados Unidos y 13 países alrededor del mundo, con una producción superior a los 60,000 barriles anuales, en donde cada cerveza en Belkin Beaver tiene su propio estilo y personalidad. Cervezas divertidas que a través de su castor brillan de alegría. Hoy en día, una de las marcas de cerveza más exitosas de los Estados Unidos. Se ven una pinta inglesa o irlandesa, una tulipa o un snifter, así que destapemos y sirvamos.
final voy a terminar esta sección con alguna de las mejores cervezas de Estados Unidos. Y por acá te dejo Defton Phantom Bright, así que veamos. Casi negra, opaca, con algunos destellos rojizos en los bordes del vaso. El aspecto te sumerge en esa profundidad. Buena carbonatación, mediana poca corona de espuma, espuma de color canela, burbuja fina, de poca retención, pero me gusta el aspecto. Qué bien, me gusta. Tenía ganas de hacer esta cerveza. Ok, venimos con notas aromáticas. Qué rico. Creo que si necesitas una buena dosis de cosas buenas, este aroma te va a cambiar tu perspectiva de las cosas, pero para bien. El aroma es espectacular. Posiblemente no logre expresar y describir correctamente este aroma. Es un aroma que te vuela la cabeza, es un aroma que te pone feliz, es un aroma divertido, wow, no sé, avellana, cacahuate o maní tostado, galletas con chocolate, dulce, caramelo. Wow, este aroma es fantástico. Wow, bastante bien. Ok, no esperemos más, vayamos a lo bueno. Salud. Se va a desarrollar. Los sabores, desde que la hueles, y es por esto que es una de las cervezas más populares de los Estados Unidos. Ok, también del mundo, es que es increíble. No la tradicional cerveza de Stout que conoces, y creo que al no tomarse en serio el estilo, han logrado como resultado una genial cerveza. Esta cerveza está, yo creo, elaborada para simplemente pasártela bastante bien, divertirte como cuando eras niño y te llevaban a la feria y te subías a todos los juegos y comías todas esas golosinas que te gustaban. Wow, sí me transporté. Así que ese recuerdo del pasado es lo mismo, pero ahora de grande, con las cosas que te gustan, como lo podría ser una buena cerveza, chocolates, cacahuates, avellanas. Estos sabores que también te recuerdan a que ya se aproxima el invierno. Así que bastante recomendable para esta época. Las notas evidentemente son cacahuate o maní, avellana, malta tostada, un toque a café con crema, chocolate con leche, mantequilla de maní. Los sabores son suaves, sedosos, bastante plenos, es de cuerpo medio, de textura sedosa y cremosa, final ligeramente amargo y seco, muy sabrosa, fácil de beber y creo que todo un encanto este castor eructante. Corte. Lamentablemente este año no fue posible hacer un video especial para celebrar esta festividad tan importante en Estados Unidos, pero no quería dejar pasar la oportunidad de desearles que pasen un buen día de acción de gracias a todos mis amigos y espectadores de Estados Unidos. Espero que se la pasen bastante bien con su familia,
con una buena comida y una buena cerveza. Nuevamente gracias por todo su apoyo y feliz día de Acción de Gracias. Para maridaje te recomiendo, para que sea todo un placer o un verdadero placer esta cerveza, acompañarla con un helado de vainilla. Vas a ver, me lo vas a agradecer. En general de Belkin Beaver Peanut Butter Milk Stout, es como lo dice su nombre, es una milk stout con mantequilla de maní, unos sabores irresistibles. Es como esos chocolates famosos con leche y avellana que se suman y se fusionan con la cerveza. Todo en esta cerveza es equilibrado, no es amarga ni tampoco demasiado dulce, pues es muy buena. El lúpulo de amargor es solamente para equilibrar y creo que no hay nada de qué quejarse de esta cerveza. Creo que es perfecta, posiblemente el cuerpo, pero creo que está perfecta así como está. No sé si yo la volvería sesionable y pudiera perder su encanto o dejarla simplemente como cerveza de postre, no lo sé. Te vas a quedar con ganas de otra si solamente decides beberte una. Creo que 2 sería perfecta. No sé, sería para mí tal vez una cerveza frecuente y no ocasional, pero tampoco una cerveza de día. Es como una cerveza especial, muy agradable, deliciosa y extraordinaria. Pero sí me bebería varias en ciertas circunstancias o cierta compañía bastante buena. Posiblemente a los bebedores de cerveza tradicionales no les guste Belkin Beaver Peanut Butter Milk Stout por lo dulce, pero no es tan dulce. Pero el otro día leía a un espectador que comentaba que no le gustaban los experimentos cerveceros, solo las cervezas tradicionales. Imagino yo que se refería a que solo le gustaban las cervezas alemanas regidas bajo la ley de pureza bávara. Y es válido, a mí también me gusta esa tradición cervecera. No obstante, por poner un ejemplo, Bélgica nunca se rigió bajo esta ley y gracias a esto han elaborado muchas de las mejores cervezas del mundo. Históricamente, desde hace milenios, la cerveza ha ido evolucionando a base de grandes y experimentados maestros cerveceros, así que está bien que a algunos les agraden solo las cervezas tradicionales desde hace pocos siglos, pero esta nueva cultura cervecera, sobre todo la artesanal mundial, ha logrado genialidades con estos experimentos y creo que yo soy fan de la cerveza artesanal experimental de alta calidad. También de México, obviamente, y Latinoamérica. Definitivamente, en ese aspecto de la nueva cultura cervecera, también debemos de abrir un poco la mente. Y si en la Edad Media también experimentaron con el uso del lúpulo en la cerveza, no sé qué sería de la misma sin el lúpulo en la actualidad. Seguramente seguiríamos bebiendo cerveza con Gruit. Nada que ver con las cervezas actuales. Es una cerveza que suele agotarse. Si la ves, no dudes en comprarla. Es 100% recomendable. Solamente bébela a la temperatura ideal. Y si la resumiera en pocas palabras, Belkin Beaver Peanut Butter Milk Stout creo que es una Bittersweet Symphony. De calificación creo que le doy 10 estrellas de 10. Muy bien y muy recomendable. Ok, gracias a todos por ver el video. Saludos a todos los suscriptores. Y si aún no estás suscrito y se gusta ver más sobre cervezas del mundo cervecero, considera suscribirte al canal. No olvides dejar tu like, que gracias a likes pueden seguir divulgando esta gran cultura cervecera. Comparte y comenta todo lo que quieras.
En la descripción del video te dejo mis redes sociales. Yo soy Andy McCoy. Eso fue BitBlogger. Y nos vemos en el próximo video. Buenas noches. Los dejo con sus agradables fotografías.